من على أحمد والآل والأصحاب ما قد وحد، والآل والأصحاب ما قد وحد، والآل والأصحاب من قد وحد. Alhamdulillah. Marhaban ya Syekh, biqudumikum fi hadzal majlis mubarak. Asa annallaha ta'ala yu'tina biqudumikum al-barakata minallahi ta'ala. Narju minallahi ta'ala al-barakah katsirah. Alhamdulillah. Nu'arifuka Syekh, hadzal majlis najri wa assisu min najri taqriban sanatain. Nu'assisu hadzal majlis tarikh 9 Zulhijjah, yani yaumul Arafah. Najri sanatain taqriban dahin. Alasan kita, alhamdulillah, narju minka bihudurikum al-barakata minallahi ta'ala. Wal an, alhamdulillah, kullu jamaah sanasma'u nasihat minka wa ma nuqi wa ma talqihi ila nahnu hinak. Wa narju ilaikum biqudumikum wa majlisikum al-barakata minallahi ta'ala. Amin ya rabbal alamin. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau memberikan salam, beliau memuji kepada Allah atas segala nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita semua. وأن جعلنا الله وإياكم من أمة سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan semoga Allah menjadikan tiang pelungguh sebagai umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara seutuhnya. أعظم الأنبياء وأكرمهم على الله. Yaitu nabi yang paling agung dan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. جعل الله أمته خير الأمم صلوات الله عليه وعلى آله. Semoga Allah menjadikan umatnya sebagai sebaik-baik umat. Semoga Allah berselawat dan salam kepada beliau. وجعل آله من بين آل جميع الأنبياء أعظم الآل، وأصحابه أعظم الأصحاب. Jadi bahasa beliau, semoga Allah menjadikan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai keluarga yang paling mulia. Allah menjadikan keluarga Nabi sebagai keluarga yang paling mulia dan sahabat Nabi sebagai sahabat yang paling terkemuka. وجعل أعظم عباده عنده أنفعهم لخلقه. أعظم الخلق عند الله أنفعهم للخلق. Bahasan beliau bahwa yang paling bermanfaat hamba Allah niki adalah yang paling bermanfaat untuk orang lainnya. في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الخلق عيال الله، فأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. Jadi selapuq makhluk Allah Taala niki, bahasan beliau, semua adalah keluarga Allah. Berarti saq paling bermanfaat dengan adalah paling bermanfaat jauh keluarga Allah Taala. ومن أعظم ما يمكن أن يكون من النفع، كثير مظاهر النفع، لكن أعظمها التعليم المتعلق بأمور الشريعة والدين والهداية والخير. Paling afdal manfaat niki, ie lueq jaq manfaat basen beliau, laguq saq paling afdal manfaat niki adalah manfaat belajar. Manfaat belajar syariat, manfaat belajar ilmu agama. ومن أعظمها مجالس التعليم. Paling agung, paling beleq adalah majlis ta'lim. نعرف ذلك من الفضل الذي يناله الإنسان من حضورها. Ha, mbe langan wikan, hambaran niki inaq, wikan. Nikmat saq kelebihan hadir leq majelis taklim niki. في الحديث: حضور مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة. Jadi dalam sopoq hadis tersebut siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan saq hadir linggihan leq majelis taklim lebih solah ketimbang sembahyang 1000 rakaat. من الذي بيصلي 1000 ركعة؟ Sai mampu sembahyang 1000 rakaat, mampu. ولا في شهر، ولا في أسبوع، ولا في يوم. Ndeq-ndeq sebulan, ndeq-ndeq seminggu, apalagi sejelo, ya araq dengan mampu 1000 rakaat. لكن النبي أخبر أن مجلس علم واحد أحسن من 1000 ركعة، ما هو مثل، أفضل من صلاة 1000 ركعة. Ha. Jadi bahkan Nabi pun bebase bahwa linggihan leq majelis taklim niki lebih solah ketimbang 1000 rakaat sembahyang. Ndeq nape sepade, ndeq nape pade, laguq lebih solah base side Nabi sallallahu alaihi wasallam. وخير من عيادة 1000 مريض. Dan lebih baik daripada lalo jengok dengan sakit, 1000 dengan sakit sai jengok. مع أنه أخبرنا أن من زار مريضا شيعه، يعني يمشي معه، 70,000 من الملائكة يستغفرون له، إن كان صباحا حتى يمسي، وإن كان مساء حتى يصبح. Padahal kelebihan saq aran lalo pete dengan sakit niki, lamun lampaq, lamun lumbar lo pete dengan sakit, teiring siq malaikat, 70.000 malaikat. Ie iring pelungguh, laguq malik masih tetep solahan dengan saq hadir leq majelis taklim. هذا 70,000 ملك يستغفرون له بمن زار مريض واحد. Ni saq 70.000 malaikat niki, ie ngendengan ampun jok dengan saq ziarah jok sekeq manusie saq sakit. فكيف من زار 1000 مريض؟ Mu berembe dengan saq ziarah jok 1000 dengan saq sakit? كم الأجر والثواب؟ Pire mauq pahale, pire mauq kelebihan? حضور مجلس علم خير من عيادة 1000 مريض، ما هو مثل، خير من، أفضل من. Ha, oleh karena niki hadir pelungguh mele taoq niki lebih solah ketimbang lalo ziarah jok 1000 dengan sakit. Ndeq nape pade, lebih solah. وخير من حضور 1000 جنازة. Dan lebih solah daripada hadir 1000 jenazah. الجنازة الواحدة من صلى عليها ومشى معها إلى أن تدفن يجد قيراطين من الأجر. القيراط مثل جبل أحد. Jadi basen beliau, kelebihan dengan saq antar jenazah sampai kubur 2 qirat mauq. Mbe pahale saq aran 2 qirat, sekeq qirat niki baraq kebeleq gunung Uhud ie kebeleq. هذا ليس مثل، بل أفضل من حضور 1000 جنازة. Ndeq pade, bahkan lebih beleq daripada 2 qirat niki. من هنا نعرف فضل مجالس العلم. Ha, niki leman tiang pelungguh wikan kelebihan saq aran majelis taklim atau majelis ilmu. والأحاديث في هذا مع الآيات كثيرة جدا. Wah, hadis-hadis tentang masalah niki naq siq lueq hadis saq bahas masalah niki. وقد يكون حضور مجلس العلم واجب. Kadang-kadang hadir majelis leq taklim niki wajib. إذا تعلق بالعلم الفرضي الواجب. Kalau kaitan, lamun araq kaitan kance perajaran saq wajib, jaq hukum wajib jari. الله تعالى أوجب على الناس المؤمنين واجبات. Allah Taala niki pun wajiban tipaq dengan-dengan saq beriman niki berbagai macam kewajiban. Kewajiban side-side Allah Subhanahu wa Taala. والواجب لا يتم إلا بما يتعلمه الإنسان من العلم، فما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Jadi saq aran wajib niki ndeq sempurne lamun ndeq teperajahin. Soal parang saq wajib niki ndeq sempurne lamun siq saq wajib, lamun ndeq siq saq wajib. الصلاة واجبة. Salat niki wajib. ما نفهمها إلا إذا Sai saq paham sembahyang niki? ما نعرفها إلا إذا تعلمنا واجبات الصلاة وأركان الصلاة، سنن الصلاة، مبطلات الصلاة، حتى تصح هذه الفريضة الواجبة علينا. Ndeq naraq dengan saq wikan, ndeq naraq dengan saq paham tentang sembahyang niki, lamun ndeq dengan aji wajib sembahyang, rukun sembahyang, sunah sembahyang, adin saq sah pegawean sembahyang sin gaweq niki. وسائر الواجبات هكذا. Begitu juga selapuq kewajiban-kewajiban niki, baraq niki masih harus perajahin julu ilmu. الصوم هكذا، والزكاة هكذا، والحج هكذا، وأمور الإيمان هكذا. Puase, zakat, haji, perkare iman, selapuq baraq niki doang. لا تتم إلا بمعرفة العلم المتعلق بها. Ha, ndeq sempurne selapuq pegawean saq baruq niki kecuali lamun ndeq perajahan. وإلا ما تصح هذه العبادات بجهل. Ha, ndeq sah pegawean-pegawean niki lamun siq dengan bodoh, ndeq mele berajah jaq. قد يرتكب الإنسان مبطل للصلاة بدون أن يعرف. Ha, lueq dengan gaweq perkare saq batalan saq sembahyang padahal ndeq sadar. قد تصوم المرأة في أوقات معينة ولم تعرف ما يتعلق بالطهارة فيكون الصوم باطل وحرام، آثمة. Lueq dengan saq puase endah, laguq ndeq taoq dalam keadaan ndeq taoq bedan suci, ndeq, sehingge ie sin batal puase. كل هذا لا يتم إلا بالعلم. Ha, selapuq niki ndeq bau sempurne kecuali dengan ilmu ngaji. فلو لم يكن مثلا يوجد عند أحد منا علم أو تعليم إلا في مجلس العلم، ما بيعرف أحكام الله الواجبة وما يتعلق بها إلا في مجلس العلم، صار حضوره إلى المجلس واجب من الواجبات. Jadi dengan-dengan niki lamun ndeq paham masalah ilmu, apapun yang perajarin, apapun yang gaweq mangkin, lamun ndeq hadir cari majelis ilmu niki ndeq maq wikan, maka pelungguh wajib hukum hadir leq majelis niki. ولهذا لم يكن أمر العلم أو حضور مجالس التعليم مجرد عادة، لا، يجب أن يكون بنية صالحة وقصد التعبد لله تعالى في حضور مجالس العلم. Ha, jadi pelungguh sami saq hadir leq majelis taklim saq bilang Sabtu niki nggih, ndeq pinaq jari sekedar adat doang, jari kebiasaan saq hadir nenten. Laguq adin tetu-tetu, adin niat saq soleh, adin niat ibadah, pete riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. العلم يحتاج إخلاص من العالم ومن المتعلم. Jadi ilmu niki butuh ikhlas. Pelungguh ikhlas, tuan guru saq ngajahan masih harus ikhlas. منذ أن يخرج الإنسان من بيته. منذ أن يخرج الإنسان من البيت. Leman saq sugul, leman saq, napi bahasa halus sugul niki? Ah, sugul, leman saq sugul, leman gedengan masing-masing. يخرج وهو ناوي حضور مجلس العلم. Niat sugul, pelungguh mah sugul leq gedengan niki niat sugul nuntut ilmu. لماذا؟ Kembe? لأجل الله تعالى يكتب له الثواب الخالص. Ha, adin saq tecatet pahale saq betetu-tetu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويكون أمر المجلس أمر عبادة وليس عادة. Ha, jadi saq tetu-tetu perkare leq majelis taklim niki adin saq tetu-tetu ibadah, ndeq sekedar kebiasaan te doang. ولهذا يقول العلماء: ما فائدة النية؟ Sehingga bahasa ulama, apa faedah niat niki? Napi faedah niat? من فوائد النية أن يفرق الإنسان بين العادة والعبادة. Nah, jadi bahasa beliau, tujuan niat niki adin saq bedean antara kebiasaan dait ibadah. أو بين درجات العبادة، بين الفرض والسنة والمندوب وغيره. Atau derajat ibadah niki antara saq fardu, saq sunat, saq mubah, saq haram dan lain sebagainya. لهذا فمجالس العلم هذه ما شاء الله خيرها كبير ونورها عظيم. Jadi majlis taklim niki kebaikan siq lueq, ilmu cahaya siq beleq. وأعظم من ذلك إذا قرن الإنسان العلم بالعمل بالعلم. Apalagi paling solah niki lamun mau ngaji, ilmu niki tebarengi malik siq amal. Beramal, begawean, beribadah siq ilmu saq mauq te niki. تعلم مسألة من العلم وعمل بها مباشرة، هذا من أحسن ما يكون. Jadi paling solah nggih, paling solah bumuikan sekeq ilmu langsung gaweq. Ah, iye saq paling solah niki. Sekeq ilmu wikan langsung gaweq. في الحديث: من علم وعمل وعلم يدعى في ملكوت السماوات عظيما، ما يسمونه في السماء الملائكة باسمه، يقولوا: "العظيم فلان". لماذا؟ لأنه علم وعمل وعلم. Jadi bahasan beliau leq sopoq hadis niki sebut sai-sai berajah. Mun wah berajah niki pun amalan. Lamun wah amalan, ampoq najahan malik. Nah, dengan saq baraq niki tesebut leq to langit siq para malaikat, dengan niki tesebut dengan azim, dengan agung, dengan beleq, tesebut siq malaikat. Si pulan niki dengan beleq to leq dunie. Kita tesebut siq malaikat dengan saq baruq niki. وهذه بشارة لكل من علم وعمل وعلم. Ha, niki kabar gembira tipaq dengan saq ngaji, terus amalan saq mauq ngaji, terus ajahan saq wah amalan niki. فالله يجعلنا من الذين ينتفعون بالعلم. الله يجعلنا وإياكم ممن ينتفع بالعلم. Mudah-mudahan tiang pelungguh tejarian siq Deside Allah Subhanahu wa Taala dengan saq mauq bermanfaat ilmu dan mudahan mauq amalan. وممن ترتفع منهم أنوار الطاعات والعبادات، فإن الطاعات والعبادات والأذكار كلما كثرت في الصعود من الأرض إلى السماء، كل ما زادت أماكن الخير، أماكن العلم، أماكن التعليم، ورفع منها الخيرات الطيبة والأذكار وآثار العمل والعلم، نزلت الرحمات الكثيرة. قال العلماء: بمقدار ما يصعد من الأرض ينزل من السماء. Jadi, cahaye-cahaye ilmu, cahaye-cahaye kebaikan, cahaye-cahaye pegawean solah tiang pelungguh pun gaweq niki terangkat terus, terangkat kebaikan diperlihatkan. Di malaikat niki pedasin, pedasan ruen pegawean-pegawean saq solah niki leq langit. وهذا في الخير وفي الشر. Kebaikan atau saq lenge, ie pedas ruen leq langit niki, saq pegawean solah, pegawean saq ndeq solah. إذا كثرت الطاعات والخيرات كثرت البركات والأرزاق النازلة. Lamun lueq pegawean solah, lueq pegawean manfaat pun gaweq, taek jok langit, sere lueq turun manfaat dait berkah keturunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكلنا يطلب من الله البركة في العمر والشفاء والعافية والأرزاق، بكثرة الخيرات يحصل هذا. Nah, selapuq sai ndeq ngendeng berkah. Selapuq tiang pelungguh sami niki ngendeng berkah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkah umur, berkah rezeki, berkah usahe, segale macem. Adeq tebeng berkah dait ngendeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. وبالعكس، بمقدار ما يرتفع من الأرض من الشرور ومن الغيبة ومن المعاصي، ينزل من السماء من المصائب والبلايا والأكدار والظلمات. نسأل الله العافية لنا. Begitu juga pelungguh sebalik. Lani lamun lenge pegawean ndeq naraq solah mu terangkat jok langit niki tepedasan siq malaikat, wikan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pegawean-pegawean saq lenge, teturunan siq Allah Ta'ala balaq, penyakit, segale macem musibah ie turun dengan sebab perbuatan ite saq ndeq solah. ولهذا قال العلماء: قد تكون بعض مجالس العلم والخير سبب في رفع البلاء عن أناس غافلين. قد يكون أناس يذكرون الله، وأناس هناك في شغل وإلا في غفلة، ما يتعلمون ولا يذكرون الله. لكن الرحمة الصاعدة من المجلس تنزل على الجميع بسبب إخلاص أصحابه. Sehingge basen beliau, terkadang dengan sebab majelis-majelis tiang pelungguh saq araq niki, ie taek, ie jari cegah balaq-balaq niki, lueq dengan saq lale, saq ndeq mele ngaji, lueq dengan gaweq maksiat, laguq dengan berkat rahmat, dengan berkat cahaye, dengan saq ngaji-ngaji leq majelis taklim niki terangkat sehingge tercegah azab Allah saq turun tipaq dengan-dengan saq lale niki. لهذا فمن أعظم ما يتقرب به إلى الله تبارك وتعالى مجالس التعليم. Jadi paling rapet, paling solah pegawean amal ibadah siq perapet diriq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah majelis taklim. والذي يحضر في هذه المجالس يجب أن ينتبه، لا ينشغل بكلام، ولا ينشغل بضحك، ولا ينشغل بطعام، يجلس في المجلس وهو يكتب ويستفيد ويتعلم بنية أن الله سبحانه وتعالى يفتح عليه ويقبل منه هذا المجلس وينفعه بما فيه. Rin saq hadir basen beliau leq majelis niki, onyaq-onyaq, dendeq saq ngerumpi leq majelis nggih. Dendeq ngerumpi leq majelis, dendeq lueq laloq keleleq basen beliau kan. Dendeq lueq laloq bekakenan nggih. Adin saq bermanfaat majelis niki, araq jauq atum, adin saq tulis napi paedah saq mauq teniki. Araq mauq kata-kata hikmah saq solah betulis, becatet niki. Ie tujuan hadir leq majelis. ولا أحد يقول: "خلاص، أنا كبير في السن، ما أقدر أكتب ولا ما ينفع." لا، اكتب. كما قال بعضهم لسيدنا الإمام أحمد بن حنبل، رأى معه دفتر ومحبرة، القلم اللي يكتب فيه الحبر. فقال: "يا إمام، إلى متى تكتب؟" قال: "مع المحبرة إلى المقبرة." Ha, jari basen beliau niki, dendeq gara-gara nuan lingsir. Ah, wah toaq, aku aneh amuq hayaq anu mukaq nulis nani ke masih mukaq bau bace tulisan, kuni. Lingsir wah toaq ndeq mauq bace tulisan, kuni meneh wah peri nulis-nulis dendeq. Laeq Imam Ahmad bin Hambal, araq sahabat dateng jok Imam Ahmad bin Hambal. Padahal wah lingsir Imam Ahmad bin Hambal laguq masih rajin nulis. Masih rajin nulis kitab. Ape basen Imam Ahmad, "Wahai Imam, ila mata, sampai kipira maq tetep nulis?" Ente ketuang siq batur Imam Ahmad. Napi jawab beliau? "Minal mihbarah ilal maqbarah." Leman tinta sampai tame luang kubur. قالوا لبعضهم: "إلى متى تكتب؟ ولك عالم كبير تعلم." قال: "لعل الفائدة التي أستفيدها لم أكتبها بعد. الكلمة اللي بتنفعني يمكن عاد ما كتبتها، مستمر أكتب إلى آخر لحظة. Nah, kembeq terus be nulis ketuan. Kembeq nulis doang, tetep nulis ketuan ulama-ulama niki. Kembeq mungkin araq saq ndeqman tulis. Sang ie jagi yaq tulis nan. Ini bae araq luput saq ndeq wah mauq tulis, mauq kesempatan, pokok wah nulis, dakaq wah toaq, pokok araq bae saq ndeqman tulis, mauq ie yaq tulis. ما أحسن مجالس العلم وما أعظم أنوارها. Alangkah indahnya, alangkah bagusnya, alangkah baiknya majelis taklim niki. وقد كان الأوائل هكذا، ما يخلو الأسبوع عندهم من مجلس أو مجلسين أو ثلاثة، ما بين مجلس علم، مجلس ذكر، مجلس تهليل، دائما يجلسون مجالس علمية حتى وهم في أعمالهم. Hadirin, salafus soleh dengan ulama-ulama saleh niki, ndeq naraq liwat seminggu niki pasti naraq hadir majelis taklim. Mane-mane araq due, araq telu dalam seminggu majelis taklim, terus araq majelis zikir, zikir kelompok, terus araq tahlil, pokok pegawean-pegawean saq solah. Adin saq baraq niki entan baraq ulama-ulama, baraq salafus soleh saleh niki. ونحن نعيش في زمان في غفلة كثيرة، الجوالات والتلفاز والأخبار والأسواق أشغلتنا عن حقيقة معاملتنا لله التي نحن موجودين في هذه الدنيا لأجلها. Mangkin niki zaman, zaman telale. Napi siq telale? Lale siq HP, lale siq media massa, lale siq TV. Zaman mangkin selapuq siq telale sehingge lupaq muamalat, lupaq hubungan jok Allah Taala, lupaq berembe tat perapet diriq jok Allah Taala gara-gara saq ruen baruq niki lale penyebab HP dan lain sebagainya. ولا ينقصنا إلا التعاون والتعاضد في نشر هذه المجالس والخير الذي فيها. Enggaq siq taq tolong nani paling solah. Yat milu hadir baraq niki, mun ndaq sebaran. Napi saq solah but mauq, but ceritaq, but sebaran jok keluarge. قال بعض شيوخنا: مجالس المولد والتهليل والذكر أسسها الصالحون، أما مجالس الفقه فقد أسسها سيد الصالحين النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi basen beliau bahwa majelis taklim, majelis maulid, majelis zikir niki saq pertame kali dengan-dengan soleh saq mulai majelis saq baraq niki. Silaq, laguq lamun ilmu fikih niki sai mulai bejulu? Lamun fikih niki, saq mulai bejulu fikih niki adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وربما نحتاج أن نذكركم، مع أنكم أهل جزيرة لومبوك بالخصوص، ما شاء الله، كثير منكم أولادهم وبناتهم في المعاهد، سواء في لومبوك أو في جاوة أو في أي مكان أو حتى في حضرموت. عموما، هذه نعمة، لكن نحتاج أن نذكر أن أولادنا وبناتنا أحوج أن نوجههم إلى أماكن العلم وإلى أماكن التعليم لنحفظهم من البلايا المنتشرة في هذا الزمان. Mangkin alhamdulillah, bije jarin pelungguh niki siq lueq, wabil khusus leq Lombok ni siq lueq ngaji, macem taoqn ngaji, macem pondok pesantren, saq leq Lombok ataupun saq leq luar Lombok. Nggih, jarin perlu taq bije jarin niki serah, ye kembeq ampun serah, adin saq tepeliharaq. Adin saq ndeq sede siq barang-barang saq baruq niki, adin saq ndeq jari dengan saq lale. Adin saq ndeq barang baruq niki. في بعض الروايات يوزن يوم القيامة مداد العلماء بدماء الشهداء، فيرجح مداد العلماء على دماء الشهداء. Lemaq leq jelo kiamat niki yan tetimbang tinta saq tekadu nulis niki kance daraq-daraqn syuhada leq jelo kiamat. Mbe saq beratan? Ternyate beratan tinta saq tekadu nulis siq ulama ketimbang daraq para orang-orang mati syahid. هذا مع أن العالم أقل ما يبذله المداد، أقل شيء هو يكتب بالمداد هذا قليل. فوق هذا تعليم، فوق هذا طاعة، فوق هذا خدمة. لكن الشهيد أعلى ما يبذل دمه. فهذا أعلى ما يبذل، وهذا أقل ما يبذل، وهذا الأقل أعلى من أعلى ما يبذله الشهيد من حيث المرتبة والدرجة في القيامة. Jadi kembeq niki memang lamun pedasan ulama-ulama niki paling haq due lembar mun tulis sejelo kan. Ndeq pire laloq nyembih tinta sejelo, lain kegiatan saq no lalo ngaji, lalo kegiatan-kegiatan saq lain, laguq ampun telebihan, mun kelebih niki soal pegawean niki, saq aran pegawean ngaji, sebaran ilmu niki paling solah. Ie pun tangkat derajat, ie pun tangkat pangkat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. فما يبقى علي وقد جئت إلى هذا المكان وهذا المجلس إلا أن أحثكم على المواظبة على هذا المجلس. Jadi saya, basen beliau, tiang mangkin hadir dateng rauh tipaq tiang pelungguh sami niki, yaq anjuram adin saq tetep hadir leq majelis-majelis saq baraq niki. وعلى أي مجلس خير وعلم تسمعون به في أي مكان، احضروا وشاركوا وتعلموا. Nah, mbe-mbe taoq wikan, mbe-mbe taoq pirengan araq majelis taklim, majelis solah, majelis zikir, adin saq hadir tu. Hadir basen beliau. الأوقات من أعظم ما ينفقه الإنسان، أعلى من إنفاق المال. Jadi, pelungguh saq impakan waktu saq leq ngaji niki lebih solah ketimbang pelungguh impakan harte bende. وقت الإنسان موزع بين بيته وراحته وطعامه ودروسه وشغله، موزع، لكن إنفاق الوقت في مجلس علم أو مجلس خير أو مجلس ذكر من أعظم العبادات الإنفاقية. Ha, mun taq itung-itung siq lueq, ite ni pegawean bilang jelo siq lueq. Saq pegawean bale, saq jok bangket, saq macem-macem tot bagi waktu. Laguq saq paling solah tot bagi waktu adalah hadir leq majelis taklim. ولهذا ورد أن الإنسان يوم القيامة تعرض عليه أوقاته التي كانت في الدنيا. Sehingge lemaq leq jelo kiamat niki, yan tebeng nu catetan waktu pelungguh niki. Yan tebeng ruen berembe catetan waktu, ape tot sebih waktu, waktu leq bawon dunie niki. تعرض على شكل خزائن في ثلاثة أنواع. Jari telu macem, telu macem lemaq ape ni teparan, khazain niki telu macem lemari lah. Telu macem lemari atau laci-laci lemaq ie tesodoran jok julu. Telu macem. Isin ie tentang waktu niki. النوع الأول إذا فتحها الملائكة يخرج منها نور قوي ورائحة طيبة يستأنس بها الإنسان ساعة الخوف في القيامة قبل أن يدخل إلى الجنة. Ah, jari lemari saq pertame niki lamun tebukaq isi saq tentang waktu niki sugul cahaye. Lemari pertame niki tebukaq sugul cahaye ambun solah dengan saq ambu dengan saq pedasan saq ngempeq lemari niki cemuh dakaq meno ruen kiamat. Meno ruen ape ni teparan niki bencane leq jelo kiamat niki cemuh tenang angen jarin gare-gare bukaq lemari pertame. فيفرح الإنسان بها فرحا عظيما. Nah, sangat-sangat bahagie, sangat secemuh. يقول له الملائكة: هذه خزائن الأوقات التي أنفقتها في الدنيا في الطاعة والخير. Ah, inilah lemari saq niki sin bukaq baruq no, ie luaq ini isin catetan waktu saq leq bawon dunie laeq sin gunean waktu lalo taat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. والنوع الثاني تفتح فيخرج منها ظلمة وحزن يتألم صاحبها حتى لو دخل النار، هذا الألم في تلك الساعة أشد منه. Ah, lemari saq kedue niki yan bukaq, telu lemari yan bukaq. Saq kedue niki yan bukaq, ternyate peteng mubais mu kesedihan isin, wah, ie lemaq si masedihan lemaq. Sampe dakaq emah, oh, dakaq tame surge masih-masih inget ruen kesedihan-kesedihan saq pas bukaq lemari niki. يقول له الملائكة: هذه الأوقات التي أنفقتها في الدنيا في معصية الله ومخالفة أمره. Ah, ni yah, ni waktu-waktu saq pelungguh bum sie-siean. Bum sie-siean haq gaweq maksiat, durhake jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq taom gaweq saq ndeq kenaq. النوع الثالث تفتح وإذا بها فارغة. Saq ketelu bum bukaq lemari niki nenten araq isin napi-napi. يتحسر الإنسان، يقول: يا ليتني ملأتها بالطاعات. Ah, kenyesel kadi siq penoqan laeq saq kosong niki siq ketaatan, mangkaq ndeq penoqan laeq. يقال له: هذه الأوقات التي أنفقتها فيما لا يفيد، لا معصية ولا طاعة، هكذا نائم كسلان ما يعمل شيء، ما عصى، لكن ما استفاد من الوقت. Ah, ie wah lemari saq terakhir niki laeq waktu saq leq bawon dunie, ndeq naraq mut mele tegaweq, ndeq naraq manfaat. Umpame ndaraq ngaji, ndeq mele zikir, demen nganggur, bale-bale tindoq-tindoq, wah. وإن شاء الله يجد الواحد منكم والواحدة منكن آثار جلوسه في مجالس العلم في النوع الأول من الخزائن الملآنة بالنور والسرور والفرح. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adeq mauq bae kelueq, paling lueq isin lemari saq pertame, adeq mauq cahaye, mauq sengih, mauq saq paling awal lemari niki adeq solah pendait lemaq leq jelo kiamat. ولهذا كانوا يقولون أنه ينبغي للإنسان ألا يجلس فاضي بدون عمل، إما أن يذكر، إما أن يسبح، إما أن يستغفر، إما أن يقول كلمة طيبة، إما أن يتبسم. قال: لا تخلي ولا دقائق من وقتك خفيفة إلا وهي مملوءة بالخير والبركة، ولو حتى أنت وسط الشغل. Hadirin, basen beliau, dendeq sampai araq waktu niki sie-sie endot, sie-sie dinaraq guna. Mane-mane zikir, mane-mane senyum, araq dengan liwat senyum, dendeq bekemiq, solah-solah entah. Pokok dendeq araq waktu saq sie-sie kosong, ndeq naraq guna. Saq ndeq naraq tot enget jok Allah Taala. Terkadang ite, terkadang leq bale due tokol, mut melinggih, engko yo naraq but gawe. Ndeq naraq but gawe-gawe HP, naraq but gawe-gawe napi-napi. Adin dendeq baraq niki, adin araq tot gunean, adin ndeq nyesel lemaq. قال بعض العلماء: لو خرج أهل القبور من قبورهم إلى الدنيا مرة أخرى، تقول: "إيش تتمنى؟" يقول: "أتمنى أصلي ركعتين لله." ليش؟ لأنه رأى في عالم البرزخ أثر ونورانية وفضل وأجر ركعتين كان صلاها في الدنيا. أتمنى يزيد. Dan basen beliau, basen ulama niki, seande naq tebeng tulak dengan-dengan saq sampun ninggal leq kubur niki, araq enggaq meleq jok Allah Taala. Yang tebeng sembahyang araq due rakaat doang, pokok tebeng idup. Ye kembeq basen beliau, siq beleq pahale pun tebeng pedasan, tebukaqan ruen hijab, leq kubur ton pedasan ruen kebeleq pahale sembahyang, kebeleq pahale hadir majelis taklim. Ye pun melet mane-mane due rakaat, kembeq pokok mauq sembahyang. Dengan saq leq kubur niki. وكلنا سنموت. Selapuq dait mate doang niki. ما من أحد معفي من الموت. Ndeq naraq sekeq-sekeq terpelihara leman saq aran mate. يقين، حقيقة. Yakin wah niki hakikat wah. فينبغي أن نتنبه. Oleh karena niki, ton adeq saq perhatian, adeq saq onyaq-onyaq. سيدنا الحسن البصري من سادة التابعين كان يمشي في جنازة. Jadi Sayyidina Hasan Al-Basri, ie liwat leq sopoq jenazah. فرأى واحد من الناس سأله، قال: "يا فلان، هذا الميت المحمول على الأكتاف، إذا رجع إلى الدنيا ماذا سيفعل؟ إذا رجع إلى الدنيا إيش يعمل الميت؟" Jadi teketuan niki, "Eh dengan, eh pulan, eh dengan," beketuan Sayyidina Hasan, "Ande naq tulak mayit ni, ape kire-kire gaweq leq bawon dunie lamun naq tulak idup malik mayit niki?" قال له: "سيصلي وسيتصدق وسيعمل كذا وكذا." قال: "الآن أنت تقدر، أنت الآن مكان هذا الميت، تقدر تعمل هذه الخيرات، أما هذا خلاص قد مات، ما يمكن يرجع." Jadi, napi ni ketuan, pas ketuan Sayyidina Hasan niki, ape am gaweq lamun dengan mate niki an idup malik? Oh, pasti nan sembahyang, nan sedekah, yang gaweq pegawean-pegawean solah. Andin kamu leq nite nani berembe entah, namun kamu saq mate no, dikene meni. فالله يرزقنا الاعتبار والاتعاظ الحقيقي. Mudah-mudahan tebeng kepedulian tiang pelungguh sami niki jauq pegawean-pegawean saq solah nggih. ما نريد أن نطول عليكم، فإنكم ما شاء الله في مجلس مبارك، الله يزيدنا وإياكم فيه من الخيرات. Ndeq kabilu laloq basen beliau, mudah-mudahan tiang pelungguh sami majelis niki diberikan kebaikan yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa Taala. وبارك الله تعالى في صاحب المجلس وبلغه آماله في الدنيا والآخرة. Beri juga semoga Allah memberi berkah kepada sahibul majlis, Al-Mukarram Tuan Guru, nggih, sebab niat-niat beliau sampai, nggih, disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. بارك الله في جميع الحاضرين. Semoga semua yang hadir di tempat niki diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa Taala. في جميع الحاضرات. Begitu juga yang jamaah bini niki. أسأل الله أن يجعل هذه الرحمة والبركة لنا ولكم ولوالدينا ولأولادنا ولمن في ديارنا ولجيراننا ولمشايخنا في الدين أجمعين. Mudah-mudahan berkah niki tipaq tiang pelungguh saq hadir niki, tipaq tiang, tipaq basen beliau. Begitu juga kepada ayah, keluarga kita, ibu bapak kita, anak-anak kita, semua keluarga kita, semuanya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Taala. اللهم آمين يا رب العالمين. Amin, amin. لا تجعل واحد منا ولا ممن يحضر هذه المجالس إلا وهو من سعداء الدنيا والآخرة، من أهل أعلى فراديس الجنة في عافية. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki kebahagiaan di dunia dan akhirat. akhirat. اللهم اجعل بركة المجلس رحمة لأمواتنا وأموات المسلمين. Mudah-mudahan keberkahan majlis niki jadi rahmat jok ke seluruh umat-umat muslim saq sampun meninggal dunia. خصوص والدينا ووالديكم. Wabil khusus nggih dengan toaq saq sampun belenan. وأمواتنا وأمواتكم. Begitu juga keluarga selapuq keluarga saq belenan, keluarga tiang, keluarga pelungguh saq sampun belenan. ومن جاورهم من أموات المسلمين. Begitu juga tetangga-tetangga saq leman, apa, dengan saq meninggal daripada orang-orang Islam. واجعلها ساعة شفاء لمرضانا ومرضى المسلمين. Mudah-mudahan hadir pelungguh leq majlis taklim niki menjadi penyembuh bagi yang sakit dan seluruh umat Islam yang sakit di mana pun berada. وفرج عن المسلمين في شرق الأرض وغربها. Mudah-mudahan beri petunjuk, Allah memberi petunjuk tipaq selapuq dengan muslim saq timuq sampai saq barat. نسألك اللهم التوفيق والهداية والرعاية والحفظ واللطف والخير والبركة التي تؤتيها عبادك الصالحين. بارك في هذا المجلس، في المعلمين وفي المتعلمين. اجعلها اللهم من ساعات مغفرتك ورحمتك وهدايتك وعنايتك. واكتب لنا بها الأجر وارفع لنا القدر وأجزل لنا المثوبة والأجر. واجمعنا بحبيبك البدر واجعلنا تحت ملاحظة عينه الكريمة في كل حال من الأحوال. بارك اللهم في كل من يحضر مجالس التعليم، في كل من يقيمها، في كل من يعقد مجالس الخير، واجعلها بركات كاملات تامات. آمين. بركاتها على من يحضرها وعلى من غفل عنها وعلى المسلمين أجمعين حيثما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى، وطول عمر في حسن عمل، ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا، واجعل لنا من كل هم فرجا، من كل ضيق مخرجا، من كل عسر يسرا، من كل بلاء عافية، جالبة لكل خير، دافعة لكل بلاء، إلى أرواح مشايخنا في الدين، شيخنا الحاج بكر خاصة، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. من